1.500.000 rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar, diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan. Ndang terima putusan sian hakim, puluhan warga Dusun Tungko ni Solu, Desa Parsoburan Barat, Kecamatan Habinsaran, Kabupaten Toba, ribut di alaman kantor Pengadilan Negeri Balige di ari Kamis 6 Oktober 2022. Masyarakat mansura pihak PT TPL manua pihak penegak hukum. Luar biasa, luar biasa. Pengaman, pengadilan mengadilkan yang benar. Boasa iba bilang menyerosotkan. Di bagasan putusan hakim, Dirman Rajagukguk mandapot hukuman 3 taon hurungan jala idenda 1.500.000.000 rupiah ala menyerobot tano konsesi PT TPL. Keluarga terdakwa na mambege i gabe humatangis. Sian pengakuan Elfrida Rajagukguk, anak boru terdakwa, natorasna ndang hea mangarampas tano kehutanan manang maniga i. Justru na terjadi saleleng on pihak TPL na mambaen kriminalisasi tu warga Dusun Tungko ni Solu, asa pihak perusahaan boi menguasai tano ompung ni halak i. Pandapotna, hakim dohot Kejaksaan Negeri Balige ndang profesional di bagasan mamutushon hukuman tu natorasna doli. Pembacaannya 3 tahun, masa penetapannya 3 tahun? Kan apa lagi tujuan mereka? Silakan si Sambo, istrina kan berjalan Sebutamu, ya satu skenario diboto, ditahan istri si Sambo, dah kan? Jadi melebihi si Sambo orang ini. Molo songon hami angka na loak-loak memang cocok ma si loak-loakan di halak on, memang jelas. Diboto hamu ito, laho 3 bulan ma songon on di persidangan, Bapa. Hepeng nami, na ikuras hami do, na ikuras hami do sian na mangula tano na dokkon ni parkehutanan i. Milik ni kehutanan ninna. Sian i do hami mangolu ito, sian i. Jelas. Mamukul jaksa. Terdakwa na margoar Dirman Rajagukguk merupakan petani na buta huruf na mampartahanhon tano ni leluhurna na irampas pihak perusahaan PT Toba Pulp Lestari. Alai pihak perusahaan mangalaporhon tu pihak kepolisian Polres Toba dengan delik pencegahan dohot pemberantasan pengrusakan hutan. Pandapot ni kuasa hukum terdakwa Tovan Ginting, klienna holan mampartahanhon tano ni ompung ni halak i do na luasna lima rante. Alani i kuasa hukum terdakwa laho mambaen banding. Pihak keluarga laho mamboan parsoalan on tu Komnas HAM jala mangalaporhon pihak kejaksaan tu Presiden Republik Indonesia. Pada saat persidangan sebelumnya kita sudah melakukan pledoi, bahwasanya ya kita juga sudah menyampaikan bahwasanya dalam pledoi kita terdakwa ini adalah masyarakat yang ada diatur oleh undang-undang memiliki kekebalan karena masyarakat di sekitar hutan itu ada aturan yang mengatur bahwasanya memiliki kekebalan terhadap pelanggaran hutan. Seperti itu dia. Awalnya, Pak, tersangka ini dituntut berapa tahun, Pak? Tuntutan jaksa itu kepada terdakwa ini 3 tahun. 3 tahun, denda 1.500.000.000, apabila tidak mampu membayar denda, maka kurungan 3 bulan penjara. Nah, vonisnya, Pak, berapa tahun, Pak? Vonisnya 3 tahun 3 bulan. Dengan, apabila tidak mampu membayar uang pengganti itu 1 miliar, maka ditambah kurungan 3 bulan. Nah, apa tindakan daripada pengacara terdakwa, Pak? Kita dari pihak kuasa hukum dari terdakwa akan melakukan upaya banding. Sampe saonari on pihak hakim Pengadilan Balige na memimpin persidangan Makmur Pakpahan ndang bersedia dikonfirmasi mengenai on jala terkesan menghindari wartawan.